សូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរជាហូហែទាំងនៅក្នុងប្រទេសក៏ដូចជានៅក្រៅប្រទេសខ្មែរផងដែរចឹងថ្ងៃនេះគឺទី 19ធ្វើការចាក់សាបក្រាលនៅក្នុងទីធ្លាបាត់ស្លែងឃុំជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្ត អមុបាសកាអមសម្បត្តិអមុបាសកាអមសម្បត្តិឬក្រុមគូសានិស្រ័យអមសម្បត្តិអុកព្រមទាំងកូនចៅនិងចៅទួតនៅទីក្រុងលូសានប្រទេសស្វីសអញ្ចឹងក៏មានសទ្ធាជាថ្លានៅបីចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការចាក់សាបក្រាននៅក្នុងទីធ្លាវត្តស្លែងឃុំជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្តសៀមរាបគឺចំនួន 100 ក្រេនស្មើនឹង 3000 ដុល្លារអញ្ចឹង 3000 ដុល្លារអញ្ចឹង 1 ក្រេគឺ 1 ក្រេ 30 ដុល្លារអញ្ចឹងមួយរយក្រេអស់ 3000 ដុល្លារអញ្ចឹងឥឡូវគឺប្រសង់នៅក្នុងទីអារាមវត្តស្លែងគឺព្រះអង្គបានចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការកសាងឬក៏ដំណើរការចាក់សាបនៅក្នុងទីអារាមវត្តស្លែងឃុំជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្តសៀមរាបអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងចាក់ ជាងដល់ក្រេសិនពុកម៉ែបងប្អូនគឺតឹងហ្នឹងគឺមានបណ្ដោយ15ម៉ែត្រទៅតឹង15ម៉ែត្រហើយយើងចាក់ទៅខាងមុខហ្នឹងមិនដឹងបានប្រមាណដែរពុកម៉ែបងប្អូនតឹងហ្នឹងគឺវា15ម៉ែត្រអញ្ចឹងចូលប្រហែលជា8ម៉ែត្រហ្នឹងពុកម៉ែបងប្អូនទៅមុខទៀតគឺអាចដល់ដើមពោធិ៍ ហើយខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងនៅអំណរអគុណបានដល់បាសិកាអ៊ុំសម្បត្តិឬក្រុមគ្រួសារនិស្រីអ៊ុំសម្បត្តិអុកព្រមទាំងកូនចៅចៅទួតនិងនៅទីក្រុងលូសានប្រទេសស្វីសដែលកើតមានសទ្ធាជាថ្លាចូលរួមក្នុងដំណើរការកសាងមកការចាក់សាបក្រានៅក្នុងទីធ្លាវត្តស្លែងក៏សូមសន្តិពរជ័យសិរីសួស្តីកើតមានដល់ ម្ចាស់សទ្ធាជាតិខាងថ្ងៃនេះគឺឧបាសិកាអ៊ុំសម្បត្តិព្រមទាំងកូនចៅនៅប្រទេសស្វីសកើតមានសទ្ធាជាថ្លាចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះសូមឲ្យអ៊ុំជួបប្រទេសទៅនឹងពុទ្ធពលទាំងឡាយ 4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងសម្បត្តិ3គឺសម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតានិងសម្បត្តិអស្ចារ្យគឺសម្បត្តិព្រះនិព្វានបើអមស្រីប្រាថ្នាយក លាយជាសាច់បេតុងគឺមិនមែនលាយស៊ីម៉ង់ធម្មតាទេពុកម៉ែបងប្អូនគឺលាយជាសាច់បេតុងអញ្ចឹងសាច់បេតុងគឺយើងមានខ្សាច់មានថ្មតូចមានថ្មធំពុកម៉ែបងប្អូនគឺមានថ្មតូចមានថ្មធំមានខ្សាច់គឺលាយច្បល់ចូលគ្នាទៅដើម្បីឲ្យវាជាប់មឹមបានយូរពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងអាថ្ងៃនេះគឺជាទិដ្ឋភាពសាបដែលបានចាក់កាលពីកន្លងទៅថ្មីៗនេះដែរ ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងមកបន្តចាក់សាបបន្ថែមទៀតបងប្អូនហើយចំណែកខាងនោះគឺនៅខាងមុខខ្ញុំបាទវិញគឺជាកន្លែងហត់ត្រៃគឺហត់ត្រៃដែលរៀបចំលាបថ្នាំឡើងវិញគឺលាបថ្នាំសម្អាតឡើងវិញទោះកន្លែងនេះគឺសម្រាប់ទុក ជូនលោកគ្រូពុកម៉ែបងប្អូនគឺកន្លែងស្នាក់នៅរបស់លោកគ្រូដែលមកបង្ហាត់បង្រៀនអញ្ច
ຈັ່ງລະຄູກັດຊິຄູສະໝັກຈັດໄດ້ມາບັນຫັດບັນຮຽນໃນក្នុងຕຽຣາມບົດສ្លែង Chân ngặt khai cơ sổ mầm phiêu vô niêu phục mai bằng phôn để rút nơi cài bụt tê mà sân chia phục mai bằng phôn miền sở thiê chia thla trong chô rùm nực nông cả ốc bật thom cơm trô nơi lực rù sma chất bụt tha lực rù cất có miền rù xa miền phục phôn miền cầu đài chân hay cất miền ca sma chất mà bằng hạt bằng riêng nơi không tia ra một slide chân ở dương có mình mời được này tế cũng mang ổn dừng cầm miên thảm can bởi chun cất bằng tình tuổi đây còn một tay đổi lấy cứ ẩn tiêu một điều bằng thay một đòi phục mai bằng ổn để rút này cả bộ tế và sân chia phục mai bằng ổn miên ca trong chỗ rùm nó không đâm là ca ổn thông cầm trô đòi lực rú chẳng xông phục mai bằng ổn từ ai chỗ rùm bàn phục mai bằng ổn chẳng mà to tên tiết cứ sông phục mai bằng ổn rong chăm chụp cho mùi lục kru tựa là chỉ kru đại mộc bằng hạt bằng riêng nực nông tia ra một slide dừng đi chẳng là lục kru cứ thật nơi phùm khung bằng lông nò phục mai bằng ổn cứ nơi khẳng cao một slide như đấy chẳng lục kru lục kru có kết miên phở vớt thợp bù thợp riêng nơi khẳng vượt ăn lông sầm nò hay lực rú cơ bản được từ bản to sắc xa nơi thì cái đồng sim riệp hay cơ bản sinh nhạc bạch chỉ trả lời một đề chẳng hạn thế này cứ đời xa tại bị bạch covid chẳng hay có cùng miền càng nhiều với phớ chẳng hạn kết có smart chất mọc bằng riêng được nông tìa đàm bật slang chẳng hạn xong cũng mãi bằng ổn rồi chăm tu sân á nâng chụp cho mùi lực rú tươi ta lực rú miền phía phê cho vấy trong giấy được có trong prap được có trong prap nhá từ đó là phục mai bằng phôn để luôn nơi cài của tề chân ở sông ở con sông chìm đẹp lì chia vật thông trong căn na sông namaska con vật tận nặng trai được bấy miền con vật pot con vật thoa con vật sáng hay là sông maska đó vật sáng vật cha tất cả ព្រះធរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលគង់នៅវត្តស្លែងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសណាស់ដែលបានចូលមកធ្វើជាគ្រូបង្រៀនស្ម័គ្រចិត្តនៅសាលាប្រសងវត្តស្លែងដែលស្ថិតនៅភូមិព្រិញឃុំជីក្រែងស្រុកជីក្រែងខេត្តសៀមរាបដោយ ទឹកចិត្តត្រេកអរដែលបានសិក្សាអតីតពីមុនមកគឺខ្ញុំកាលណាអាត្មាភាពបានបួសរៀននៅវត្តអន្លង់សំណរឃុំអន្លង់សំណរស្រុកជីក្រែងខេត្តសៀមរាបបានសាងបំផ្នួសបានចំនួន 15 ព្រះវស្សាហើយបានទៅសិក្សារៀនសូត្រនៅពុទ្ធកៈ nơi sa la bạc thâm sắc xa bất tất cả nơi vật ảnh cao xây là hốt tất đo bà long sắc xa riêng sâu nơi vật rít trị bô bất tất cả xe lây rít trị bô là hốt đo ban sinh nhạc bát trong bà cả na ban sắc xa bàn to nơi sắc qua bà chia lấy ai cái tên đi cam bà chia ban chọp nơi bạc rí nhạc bát trầm nôn và môi chân nằm bạn hai chấm niên sắc xa là bậc nhóm cứ chấm sắc xa phi xa à xó xa ông lê bạn chấm sắc xa nơi sắc gặp chia lấy hai vấn tập mà tiếp nhóm bạn từ ông đi xài từ li chạy sắc hạ bọt bì bà xăng là ngài mau chi cả hồ hai nhóm bạn có thật miên bọt bì sao thì trả ơn không ca chạy lê nơi chấm này đăng đó cô Mara, cô Marai nâng bà xong
Nah, nhóm cana có ban thợp chạy lên nơi vật thổ tiên xem chui đo sập ra chuồn từng lai cả nơi chỉ vật sang cả đôi chia nơi chỉ cả hoa từ tam sạch thiên chỉ thà để khôn miên hai nhóm bậc cả na khôn thay ni miên chật trệt o adopama đo xa tại vật sang nơi vật sải nước ban ở trong bậc cả na nước ban chôn chia lục rùa mạ chật nâng kỳ tha ọt tật tù ban thạ vị ca ấy tê kỳ tha sạ chật đầm bầy nông ca chui bằng hạt bằng rin phát đo chùm này đăng tiếng sa là thô bột sạ sạ nà cả đôi chi chùm này đăng xem xế rứ có chi bì xế cư phía xa ông lê đại chi bì xa xâm rạp vì chỉ chôn khả máy dân sập tháng ngày cứ miền ca sắc xa riêng sâu nha tiếng của mà ra tôi là hốt đo mà nó thông là xa tay bà tê cảm chí dân cứ miền tê sẽ cho miền chí chuyện ổn trả chết chí trả ơn chân nhưng mà cả nà sắp bài chất rời riêng hay có xong hôm bia và niêu đó sắp bỏ chôn tầng ơ nà cái miền sạch thi chết là châu rùm nà nà khăn ông ca chui ập ở thăm cơm trô trông trên nà nơi bà sang vật xa lại những đôi chì ca co sang ấy chị đàm rừng ca co sang tiền co sang tiền xa mặt tập hóa cả đôi chì co sang thôn thiên mà nô đôi chì khi nhóm bà cả nạc trong bà ban châu rùm nà thôi chì cung xa mạ chật khăn ông thay nì bà chẳng hay có không và cả đàn na chúng bạn có sống khâm giang một bom thả ở lộc xây tầng o là đằng biên cả châu rùm là chỉ môi đằng bờ sông vật sành đằng cả đôi chia có sang tiền thôn thiên mà nô đằng sao mặt tập hợp đằng vọt anh em có sống khai nọ con hay có chun po ao ở lộc xây chỉ xe bờ sông cũng ăn sống ao chốc chay nông đầm này chỉ vết vì cả tập kết nơi một bộ bò chăm chỉ vất cả đôi chỉ cả sát xa đến sâu đạt sông o bậc con đằng o con chia chấm đại bình chia mà chăm đằng ra đằng